Da betra servij al louarn? Etre trouz al laboused, etre koumoulloù soñjoù va fenn, etre beroù glav, etre divrec'h an heol o tegemer an douar, etre noz ha deiz e vez kavet va yezh. Aze, etre hentoù ha parkeier, va yezh a guzh e-giz ul louarn, o vevañ peurliesañ a-hed ar c'hleuzioù, o redek hag o redek dre ar raden, ha doun eo e di dindan an douar, barrek ouzh ar chaseerien hag o fuzuilhoù. Ha pa zeu an trakterien leun gant trouz ar bed nevez da dreiñ an douar, ha pa zeu ar moissonneuse-batteuse da zastum greun gerioù estren d'ober bara a vez gwerzhet er stalioù, gant plastik, tredan, boued, dilhad, benvegoù, gouloù ha galleg, tud va bro a c'houlenn da betra servij al louarn?